Ibá Arkan Times Rohingya hóbor. Assalamu alaikum, añí Ziauddin. Aijja roibar, 17 tarík Julai 2016-or headlines. Rathedaw Annapuram mazé Rohingya zala ókkolore nuksan goijjé Moge. Arkanor mazé tuán óiye dé híinor hálotore saibálla Bormar vice president e visit goijjé. Malaysiar mazé Malaysiar koum edde Rohingya koum miliyaré hortal goijjé. Aijjar hóboror details. Cúkkurbar Julai 15 taríkor mazé Rathedaw townor Annapuram farar mazé hóraf Mog ókkole Rohingya dán gas ókkolore nuksan gorí felaiyé. Nuksan goijjé dé dán gas ókkolor malik óilde Yasin, bafor nam Abdul Malek, 33 bosór. Cóitan Mog ókkole duwá Rohingya bái Muhammad Hashim, bafor nam Yusuf, 35 bosór, Rohim, bafor nam Nur Miya, 30 bosór ókkolore maribálla loraiyé. Zettór mazé faijja ókkole hañsór fulic esteconore bisar diyé, fulic ókkole Rohingya ókkolore enzam diyé, honó action no lo. Enzam diyé dé ki hoilé Rohingya ókkole Mog ókkolore galagali goijjé. Faijja ókkole Arkan Timesor mazé hoódde ocánti gorí, noya sorkar uçár foreyó Arkanor mazé Musolman Rohingya ókkololla aijjó foijjonto honó bisar nái. Becá-becí zor edde faní uçánor baade Bormar Vice President Henry Van Thio Arkan Stateor mazé visit goijjé. Híbar delegation teamor mazé Arkan Chief Minister Win Kyo yó asé. Ibá Arkanor mazé noya governmentor foóila sófor. Sóforor main moksód óilde faní uiththé dé zaga ókkolor hálotore zanibálla de Arkanot torkilla fund dibálla. Vice President Henry e Rohingya táke dé zaga ókkolot zaiyaré Rohingya ókkollói dola óiye. Héçe leader U Kyaw Hlaing edde U Aung Thein e Rohingyar ocántir hálot ókkolore zahér goijjé dé hían zana giyé. Cúkkurbar Julai 15 taríkot Malaysia Kuala Lumpur asé dé Bormar embassyr muúntu becá-becí Malaysian edde Rohingya refugee ókkole hortal goijjé. Hortal híba jumar nomazor fore goijjé dé hían zana giyé. 3000 hortal goijjé dé manúic ókkole Bormar governmentore Rohingya ókkolor hélaf genocide ódde hían edde Bormar Musolmanor uore zulum soledde híanore stop goríbolla demand goijjé. E hortal híbare PAS hoóde Pan Islamic Party edde kissú NGO ókkole lead diyé. E organization híine Bormar embassyr hañsé kissú ceçí fottor fathaiye, zere niki leikké Bormar hók mar goijjé dé Rohingya ókkolore hókore dibolla. Kintu embassy ye ceçí fottor híin loibolla inkar goijjé, ziyánor zoriya PAS or Vice President Ibrahim Tun Min e ocánti zahér goijjé. Ambassador e edún maincór abasore inkar goijjé buli hoiyaré Ibrahim Tun Min e hoiyé.